أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين इन आयात का तर्जुमा ये है कि वो अल्लाह पर ईमान लाते हैं और यौम आखिर पर और अच्छी बातों का हुक्म देते हैं और बुरी बातों से रोकते हैं और नेकियों में एक दूसरे से सबकत ले जाने की कोशिश करते हैं और यही वो हैं जो सालिहीन में से हैं और जो नेकी भी करेंगे तो हरगिज़ इसके बारे में नाशुक्री का सलूक नहीं किया जाएगा. Demin okuduğum ayetlerin meali şöyledir. Onlar Allah'a inanırlar ve ahiret gününe de inanırlar ve hayırları tavsiye ederler ve insanları kötü işlerden alıkoyarlar ve hayırlar konusunda birbirleriyle yarışa girerler. Salih olanlar da işte bunlardır. Onlar hangi hayır iş yaparlarsa onun hakkında asla şükransızlık yapılmayacak ve Allah-u Teala muttakileri, takva sahipleri en iyi bilir. Müminlerin alameti ki onlar hayırı tavsiye ederler ve kötülüklerden alıkoyarlar. Hayırlı işler yapmak konusunda birbirleriyle yarışa girerler. Bu onların alametleridir. Demin okuduğum ilk ayette bunlar beyan edilmiştir. Bu Ali İmran'ın suresidir. Ayeti kerimesidir. Ve bu surede başka yerde de bunlar tekrar edilmiştir bu sözler. Aynı sözlerdir. İnsanı salihler arasına katanlar. İman konusunda onların kuvvetli olduğunu gösterir bu sözler ve felaha ve zafere kavuştururlar. Çünkü Yüce Allah verdiği buyruklara uyanların amellerini zayi etmez. Onun için lazimen hayırlı işler yapanlar ve hayırı tavsiye edenler konusunda, hayır konusunda birbirleriyle yarışa girenleri Allah-u Teala mükafat verir.
Ancak Allah-u Teala başka ayette, demin okuduğum ayette beyan etti ki ben alimim, alimul gayb ve şehada benim. Gayb ilmine de sahibim, zahirin ilmine de sahibim. Sizin yaptığınız her ameli bilirim. Hangi niyetle yapıldığını da bilirim. Eğer takva yolunda yürüyerek bu hayırlı işler yaparsanız Yüce Allah kesinlikle sizi rahmetine alacaktır. Yüce Allah'ın bize büyük bir lütfudur ki bu fesada uğramış olan bu çağda vaat edilen Mesih ve vaat edilen Mehdi Aleyhisselam'ın gönderdi. Zamanın imamını gönderdi. Ve bize güç verdi, kuvvet verdi ki biz ona inanalım ve söz verelim. Ona inandık ve söz verdik. Yüce Allah-u Teala'nın beyan ettiği yola göre imanımızı en yüce mertebeye çıkarmaya çalışacağız. Ve o da bu zamanda onun detaylarını bize beyan etmiştir. Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye'nin ışığı altında. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki dilinizi Yüce Allah-u Teala'nın rızası aleyhinde nasıl onu durdurma gerekiyorsa aynı şekilde hakkı izhar etmek için dahi onu açmamız gerekir. Yani eğer kötülüklerden dili alıkoymak gerekiyorsa hakkı söylemek için dilimizi kullanmak gereklidir aynı anda. Yamuruna bil marufe ve yanhauna anil münker müminlerin şanıdır. Emir bil maruf yani nahi anil münker hayırı tavsiye etmek ve kötülüklerden alıkoymak bundan önce gerekli olur ki insan kendi fiili durumunu göstersin ki onda bu kuvvet vardır. Bu kuvvet kendisinde olduğunu göstersin. Ameliyle, fiiliyle bunu ispat etmesi gerekir ki bu hayırlar bende vardı söylediğim. Diğerleri bunu söylemeden önce kendisinin kendi zatı, kendi durumunu dahi buna göre yapması gereklidir. Bunun için unutmayalım, dilimizi emir bil maruf ve nahi anil münkerden asla alıkoymayalım. Fakat duruma göre davranma gereklidir. Sözlerimiz yumuşak olmalı ve akıcı olmalı. Ve takva aleyhinde de dili açmak, dilimizi kullanmak günahtır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettikten sonra bizim sorumluluklarımız artmıştır. Biz bu yüce mertebe ulaşmamız lazım. Bizim her işimiz ve sözümüz hayırı tavsiye eden ve kötülüklerden alıkoyan olmalı. Yoksa bizim Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girmemizin bir anlamı yoktur. Belki tam tersi olabilir. Allah-u Teala'nın öfkesini dahi kazanabiliriz. Yani bir söz verdikten sonra onu yerine getirmemiş oluruz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki ben sık sık söyledim. Her ne kadar bir insan yakın olursa Allah'a aynı derecede ona ceza verilir. Yani sorulur kendisine. Uzak olanlara pek sorulmaz. Fakat siz mutlaka sorulacaksınız. Eğer sizinle diğerler arasında bir fark yoksa o zaman biz yalnız zamanın imamını kabul ettik diye sevinmememiz lazım. Durumumuza dikkat etmemiz lazım. Eskisinden daha fazla. Yoksa Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi mutlaka sorulacaksınız. Onun için mutlaka kendi ıslahımıza dikkat etmemiz gerekir. Bir insanın dini bilgiye sahip olması kendisini sorumluluktan kurtaramaz. Eğer amel ona göre değil ise cezadan kurtaramaz. Bir insanın cemaat bürosunda bulunması
yerde olması Allah-u Teala'nın talimatına göre eğer amelleri değil ise kendisini kurtaramaz. Bir insanın bir aileye mensup olması, onun büyüklerinin yaptığı hizmetler onu cezadan kurtaramaz eğer onun ameli iyi değil ise. Bu konuda Hz. Mesih Mevud Aleyhisselam açık olarak başka bir yerde bize izah etmiştir. Yalnız biat etmekle tabi olanların mükafatlarına varis olamazsınız diyor. Diyor ki kesin biliniz ki Allah-u Teala'nın katında öyle insanlar sevimli değil ki elbiseleri güzel olsun ve zengin olsunlar. Yemekleri güzel olsun. Hayır. Buna mukabil Allah-u Teala'nın sevdiği insanlar dinlerini dünyadan daha üstün tutarlar ve haliseten Allah için olurlar. Sonra der ki Allah-u Teala'nın verdiği sözlerden şu dahi vardır. Ve ca'alullezine tabauka fawkallezine kafaru ila yevmil kıyama. Yani sana tabi olanları sana tabi olmayan inkar edenlerden daha üstün tutacağım kıyamete kadar. Bunlara üstünlük bahşedeceğim. Diyor ki doğrudur. Bana tabi olanları bana inkar edenlerden daha üstün tutacak. Ancak dikkate şayan budur. Tabi olanlardan her biri benim elim üzerinde biat etmekle giremez. İttiba yani tam olarak ittiba konusunu yapmadıkça yani tam olarak bana tabi olmadıkça tabi olanlar arasına sayılamaz arasında. Onun için dikkat etmemiz lazım Emirül Müminin diyor. Allah-u Teala diyor ki mümini tanımlamıştır. Ya'muruna bil maruf ve yanhauna anil münker ve yusari'una fil hayrat. Bunun gerçek resmi biz ancak gerçek mümin olanlar ancak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı olan Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın nasihatlerine göre amel ettiğimiz zaman olabiliriz. Bizden beklentileri vardır. Onları tamamlayanlar olmamız gerekir. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı nasihatlerini aldım. Bunlar bizim dini ve manevi ruhani durumlarımızı düzeltmek için hatta dünyadaki ilerlememiz için dahi gereklidir. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi eğer biz onun sözlerine tam olarak kulak verirsek ve ona göre amel etmezsek biz kendisine tabi olan sayılamayız gerçek manada. Bu çağda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a tevdi edilmiş olan en büyük iş İslamiyet'in mesajını bütün dünya insanlarına ulaştırmaktır ve bu da kendisine inananların görevidir. Fakat bunun için bizim kendimizi bir örnek kılmamız gerekir. Daha önce Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği gibi kendi durumlarımızı düzeltiniz, durumlarınızı ki diğerler üzerinde etkili olabilsin. O zaman etkiniz görülecek. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize bizim sözlerimiz ve işlerimize dikkat etmemizi çekerken diyor ki bir yerde eğer yalnız söz ve iş yalnız sözler ve gösterişe kadar söz iş olursa o zaman bizimle diğerler arasında ne fark olabilir? Ve diğerler üzerinde bizim ne şeref üstünlüğümüz olur. Siz yalnız ameli örneğinizi gösterin ve onda öyle bir parlaklık olsun ki diğer insanlar onu kabul etsinler. Çünkü onda bir parlaklık bulunmadıkça hiç kimse onu kabul etmeyecek. Kısacası bu nefsin iç ve dış parlaklığıdır ki biz onu elde etmeye çalışmalıyız. Ki verdiğimiz biat sözünü tamamlayanlardan olalım. Biatin gerçek hakkını verelim. Başka bir yerde diyor ki eğer biz yalnız söyler sarf edersek hiçbir faydası yoktur.
zafer için gereklidir. Takva da gereklidir. Zafer istiyorsanız takva sahibi olun. Sonra bir yerde dedi ki Yüce Allah muttaki, takva sahibi olanları sever. Allah-u Teala'nın yüceliğini hatırlayarak korku içinde bulunun. Allah-u Teala'nın korkusu olsun. Onun sevgisini yaratın kalbinizde ve korkusunu yaratın. Unutmayınız ki bütün insanlar Allah'ın kullarıdır. Hiç kimse zulüm etmeyiniz. Aşırılık yapmayınız. Hiç kimseyi küçük görmeyiniz. Cemaate eğer bir tek insan kötü olursa bütün herkesi kötüleştirir. Eğer hararet olursa, yani çabuk öfkelenirseniz, o zaman kalbinizi yoklayın. Bu hararet hangi pınardan çıkıyor? Bu öfkenin sebebi ne? Bu çok nazik bir yerdir. Öfke tabii bir şeydir. Fakat insanın öfkeye kapılmaması lazım. Her nerede öfke olursa ıslah için olmalı. Bir yerde dedi ki her bir insana iyilik yapın. Kardeşlerinizin de hakkı var. Onlara da hayırlı davranmanız gerekir. Ama Allah-u Teala'nın rızası aleyhinde olan işlerden uzak durmanız gerekir. Sonra dikkatimizi şu yöne çekerek Allah-u Teala'nın korkusu hangisinde var, hangi şeyde var ve nasıl olmalı? Şöyle diyor. Allah-u Teala'nın korkusu şundadır ki insan baksın onun sözü ve ameli ne derece kadar birbirine uygundur. Sonra onun sözü ve ameli iyi değildir diye görürse anlasın ki Allah-u Teala'nın gazabını çekecek. Söz ne kadar temiz olursa olsun, kalp temiz değil ise sözün anlamı yok Allah katında. Allah-u Teala öfkelenir. Onun için benim cemaatim anlasın ki bana geldiler. Yalnız bu şu gaye için ki bir tohum atılsın ve o da büyük bir ağaca dönüşsün. Onun için her biriniz kendisini yoklasın ki onun iç durumu nasıldır ve onun batini iç durumu ne gibidir. Eğer bizim durumumuz öyleyse ki sözü başka, kalbinde başka bir şey, durum başka ise o zaman onun sonu hayırlı olmayacak. Allah-u Teala görür ki bir cemaatin kalbinde bir şey yok ve yalnız söz ile iddialarda bulunur. O zaman Allah ganidir. Hiç aldırış etmez. Bedir'den söz verilmişti. Zafer kesindi. Fakat yine de Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlayarak dua ediyordu. Hz. Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'u arz etti. Her taraftan size söz verilmiştir. O zaman niye ağlıyorsun? Hz. Resulullah dedi ki Allah ganidir. Allah-u Teala'nın sözünde belki gizli bazı şartlar olabilir. Onun için eğer Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah-u Teala söz verdiği halde Bedir Savaşı'nda ağlayarak, hadislerde vardır, öyle şiddetli bir şekilde ağlıyordu ki onun çarşafı düşerdi omuzlarından. Belki kim bilir, belki yerine getirmediğimiz gizli bir şart olabilir burada. Eğer orada gizli zafer için gizli şartlar varsa ondan daha üstün başka kim var ki öyle bir şarta sahip olmasın? Onun için Allah-u Teala'nın sırlarını hiç kimse bilmez. Kendimizi temiz tutmamız gerekir. Sonra der ki Mesih Aleyhisselam, takva sahipleri için gereklidir ki fakirlik içinde hayatlarını geçirsinler. Bu takvanın bir dalıdır ki onun vasıtasıyla biz caiz olmayan öfkeye karşı koymalıyız. Büyük sıddıklar için öfkeden daha başka bir zorlu bir iş yoktur. Bütün kibir öfkeden meydana gelir. Ve aynı şekilde kibir öfkeden olur ve öfke de kibirden doğar. Bunlar öfkeye sebep olurlar. İnsan kendi nefsini üstün görürse başkasına,
O zaman öfkelenecek. Ben istemiyorum ki insanlar birbirini küçük ya büyük görsünler. Birbiriniz üzerinde onları küçük düşürerek görsünler. Küçük görsünlerden ben onu istemiyorum. Ben korkarım ki bu bir tohum gibi büyümesin ve onun helak etmesin. Her kimde kibir varsa, bazı kimseler büyüklere çok büyüklük gösterirler. Fakat aslında kibar olan miskine karşı kibarlık gösterendir. Ona saygı gösterendir. Hiç öfkelenmesin ki o insan eziyete girsin. Allah-u Teala der ki وَلَا تَنَابَزُوا بِالْاَلْقَابِ بَيْسَ الْاِسْمُ الْفُسُوقُ بَعْدَ الْاِيمَانِ وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Yani imandan sonra fisk izinin olması çok kötüdür. La tanabazu bil alqab, birbirinize kötü isim takmayın. Ve imandan sonra fiskin izi çok kötü bir şeydir. Her kim tövbe etmezse zalim olanlar da işte onlardır. Öfkelenerek birbirinizin ismini söylemeyinizin. Bu fasıkların işidir. Allah-u Teala'ya boyun eğmeyen ve şeytana tabi olanların işidir bu. Her kim başkasını öfkelendirirse o ölmeyecek, o duruma girmedikçe. Kardeşlerinizi küçük görmeyin. Aynı pınardan içiyorsunuz. O zaman kim bilir ki kim fazla içecek ve kim az içecek. Dünyalı usullerle hiç kimse saygılı olamaz. Allah-u Teala katında takva sahibi olan yer tutulur. İnna akramakum indallahi atkakum innallaha alimun habir. Gerçek firaset ve gerçek akıl Allah-u Teala'ya dönmeden insana sahibinin eline geçmez. Akıl ve fikir ve feraset Allah-u Teala ya doğru eğilmedikçe ve ona dönmedikçe insana nasip olmaz. Onun için Allah-u Teala demiştir. Müminin aklından korkunuz. Çünkü o Allah-u Teala'nın nuruyla görür. Gerçek akıl insana nasip olmaz. Takva olmadıkça. Eğer başarıya ulaşmak istiyorsanız aklınızı kullanın. Düşünün. Allah-u Teala sık sık Kur'an-ı Kerim'de düşünün diye emretmiştir. Kitab-ı Meknun ve Kur'an-ı Kerim üzerinde düşünürüz. Tabiatınız takvalı olsun. Akılınızı kullanırsanız, takva yollarla yürürseniz o zaman her ikisinin birleşimiyle bir durum söz konusu olacaktır. Rabbana ma halakta haza batıla diyeceksiniz. Subhanaka fakena azaban nar diyeceksiniz. Bu kalbinizin içinden çıkacak o zaman. O zaman anlarsınız. Bu mahlukat boş yaratılmamıştır. Gerçek yaratanın tana işaret eder. Ki bir çeşit, çok çeşit bilgi yine dine yardımcı olan bir dinler ortaya çıksın. Sonra insanın kalbinin içinden çıkar ki Allah-u Teala her ne yarattıysa batıl değildir. Allah-u Teala paktır. Ve ondan dua eder insan. Ya Rabbi bizi ateş azabından koru. Bu dua kalbinin derinliğinden çıkarsa o zaman anlaşılacak ki Allah-u Teala'nın mahlukatı boş yaratılmamıştır. Her yaratılışın bir gayesi var. Yaratışın. Her insanın bir yeri vardır. Ona saygı göstermemiz gerekir. Allah-u Teala'nın bütün mahlukatının bir yaratış gayesi vardır. Onu anlamaya çalışınız. O zaman anlarsınız ki Allah-u Teala hiçbir şey boş yaratmamıştır. Sonra diyor ki bir çok çeşit bilgi
dine yardımcı olan bilgiler söz konusu olsun. Aklınız çoğalırsa o zaman değişik dini ve maddi dünyadaki bilgiler, dine yardım olan bilgileri anlarsınız. Onun için hayırda ileri adım atmak ruhu Kur'an-ı Kerim'in bilgisini elde ettiğiniz zaman oluşacak. Onun marifetine sahip olmak için çaba sarf ettiğiniz zaman olacak. Onun için Kur'an-ı Kerim'i de dikkatli bir şekilde okumanız lazım. Eğer gerçek mümin olmak isterseniz, gerçek hayır yapanlar arasına katılmak isterseniz, o zaman bilginiz çoğalır. Bir yerde der ki, eğer istiyorsanız ki her iki cihanda başarıya ulaşırsanız ve zafere ulaşırsanız, o zaman temiz olunuz, aklınızı kullanın. Kur'an-ı Kerim'in buyruklarına göre hareket edin. Kendinizi süsleyin ve diğer insanlara güzel ahlakınızı gösteriniz. O zaman mutlaka elbette başarıya ulaşırsınız. Birisi ne güzel demiştir. Farsça bir şiir söylüyor. Kalbinin içinden çıkan bir söz mutlaka insanın kalbinin üzerinde mutlaka etki yapar. Kalbinin derinliğinden çıkan. Onun için önce öyle kalbi yaratın. Eğer kalbe söz yaratmak için söz söylemek isterseniz amel gereklidir. Fiil, iş olmadan sözün faydası yok. Dilini kullanan çok insanlardır. Birçok mollalar ve alimler minberler üzerinde kendilerini Naib-ül Resul diye derler. Peygamberlerin varisleri olduklarını iddia ederler. Ve derler ki kibir ve kötülüklerden korunun. Fakat onların kendi amelleri şundan yapın ki onların sözlerinin etkisi olmuyor sizin kalpleriniz üzerinde. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inananların kalbi üzerinde bu mollaların etkisi olmaz. Fakat Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanmayanlar, bilgi sahibi insanlar, akıllı olanlar, bir dereceye kadar uysallık sahibi olanlara sorarsanız diyecekler, mollaları sövecekler. Bunların söyledikleri başka ve yaptıkları başka, fesat dışında bir şey çıkmıyor bundan diyecekler. Bunlardan. Onun için bizim sözümüz ve işimiz bir olursa o zaman tebliğ yollarımız dahi açılacak. Ve diğerler üzerinde etkimiz dahi görülecek. Ve etkimiz olacak diğer insanlar üzerinde. Sonra yeni bilgiler hakkında elde etmemiz gerekiyor. Bu konuda diyor ki yeni bilgilere muhalif olan mollaları doğru görmüyorum. Onlar kendi zaaflarını gizlemeye çalışıyorlar. Onların kalbinde bu vardır ki yeni bilgileri araştırmak İslamiyet'ten insanı başka tarafa çevirir. Onların fikrine göre akıl ve bilgi birbirine zıt olan şeylerdir. Çünkü kendilerinin zaafı yoktur. Bu felsefenin zaafını anlatamazlar. Onun için kendi zaaflarını gizlemeye çalışırlar ve derler ki yeni bilgileri okuma gerekli değil. Yeni araştırmanın önünde onların ruhu secde eder. Fakat gerçek felsefe ilham-ı ilahi vasıtasıyla elde edilen felsefe sahip değildirler. Ve hiç okumayın bu felsefeyi diyorlar. Kur'an-ı Kerim'de bu felsefe çoktur. O da yalnız kendilerinizi küçük sayarak kendilerini Allah-u Teala'nın kapısının önünde atanlara verilir. Allah-u Teala'nın kapısı eşiğinin önünde eğilenler ve ondan yardım dilenlere nasip olur. Onların kalplerinden kibir, pisliği tamamen yok olur. Kendi zaafını kabul ederek, ağlayarak tam kul olduklarını kabul ederler. Durum bu olunca onlara bilgi ve irfan nasip olur. Sonra der ki gereklidir. Bugünlerde dine hizmet etmek ve ilahi kelimetullah gayesi için yeni bilgilere sahip olun.
dini yaymak için bugünkü yeni bilgilere sahip olun आजकल अहमदी तलबा को खासतौर पर मैं कहता हूँ कि इस तरह कोशिश करें, ये ve çaba sarf ederek sahip olun. यहाँ फैलाने का जरिया है। Bilgi konusunda ileri adım atın. Bugün Ahmedi öğrencilere söylüyorum. आजकल दुनिया का इल्म है, साइंस Araştırma. Bu da hayır yaymanın bir vesilesidir. Yeni bilgiye sahip olursanız dünya bilgisine sahip olacaksınız. Bilgiye sahip olursanız birçok yeni yollar açılacak. Fen bilgisine sahip olursanız. Fakat benim tecrübem vardır. Onu da beyan etmek istiyorum. Yalnız bu bilgilere sahip olanlar ve bunlar dalanlar ki zikir ahlinin yanında durmadılar ve ilahi nurları da yoktu kendi zatında. Onlar sendelediler ve İslam'dan uzaklaştılar sonunda. Bilgiye sahip olun. Fakat bununla birlikte Kur'an bilgisine de sahip olmaya çalışın. Ki doğru yolda yürüyebilirsiniz. Sonra Kur'an bilgisine sahip olanlar ile alaka kurun. Bu bilgileri İslamiyet'e tabi tutacaklarına İslamiyet'i o bilgilere tabi tutmaya çalışarak sanki kavime hizmet ettiler. Fakat unutmayınız, din hizmetini ancak gökten nur bulmuş olan birisi bunu yapabilir. Ve bu zamanda Allah-u Teala biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla bu nura sahip olduk. Onun için Kur'an-ı Kerim'in tefsirini ve onu anlamamız için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını ve tefsirlerini okumamız gereklidir. Sonra fen bilgisini din ile birleştirebilirsiniz. Ve o zaman dünya bilgileri dine üstün çıkamaz. Daima din üstün çıkar. Ve din bu fen bilgilerini kendisine tabi tutar. Sonra diyor ki Mesih Muhammed Aleyhisselam sabiru ve rabetunun açıklarken bunun anlamı şudur ki sabrı telkin edin ve sınırlarınızı koruyun. Düşmana mukabil nasıl hudutta bir at olmalı ki düşman onu geçemesin. Aynı şekilde siz de hazır bulunun. Hudutları korumak için eski zamanlarda orduda atlar olurdu. At ordusu güzel sayılırdı. Bu zamanda her çeşit modern silahlar vardır. Ülkeleri koruyacaksanız onların hudutlarını koruyacaksınız. Bu silahlar gerekli. Dedi ki nasıl bunlar gerekliyse ki düşman haddini aşamasın, size saldıramasın, aynı şekilde siz de hazır bulunun. Belki düşman İslamiyet'e zarar verebilir hududu aşarak. Ben daha önce de söyledim. Eğer İslamiyet'i korumak istiyorsanız, hizmet etmek istiyorsanız kendiniz takva sahibi olunuz. O zaman Allah-u Teala'nın kalesine girmiş olursunuz. Allah-u Teala sizi koruyacak o zaman. O zaman bu hizmet size nasip olacak. Görüyorsunuz ki Müslümanların dış kuvveti nasıl zayıflaşmıştır. Kavimler onları küçük görürler. Bu durum bundan 100 sene önce nasıl ise Mesih Muhammed Aleyhisselam bugün dahi aynen devam ediyor. Hatta daha da fazla çoğalmıştır. Müslümanlara nefret edilir. Onların kötü işleri neticesinde onlardan nefret edilir. Diyor ki eğer sizin kalbiniz zayıf olursa o zaman sanki sizin sonunuzdur. Siz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve Mehdi'yi kabul ettiniz. Eğer siz dahi maddiyata girerseniz ve dininizi unutursanız, maddiyata yönelirseniz o zaman bu sizin sonunuzdur. Kalbinizi öyle temizleyiniz ki kudsi kuvvet oraya girsin ve sınırdaki atlar gibi olsun. Allah-u Teala'nın yardımı daima takva sahibi olanlara nasip olur. Ahlakınızı öyle yapmayın ki İslam zedelensin. İslamiyet'e göre amel etmeyenler Müslümanlar
vasıtasıyla İslam'ın adı çıkar. Bir Müslüman içki içer ve ondan sonra da onu kusar. इसका ऐसा खिलाफ शरअ फेल Pis yerlerde durur. Polis onu döver. Hindular ve Hristiyanlar ona gülerler. Onun bu işi yalnız kendisini küçük düşürmekle kalmayıp onun etkisi İslamiyet'e kadar olur. Öyle raporları okuyarak ben üzülüyorum. Bu kadar Müslüman kötü işlerinden dolayı ceza gördüler. Bunlar sırat-ı müstakim sahibi olduklarından dolayı kendi işleri neticesinde kendilerini zedemekle kalmayıp İslam'ın da adını çıkartırlar ve bugün dahi bu durum devam ediyor. Buraya gelenler özellikle bu içkilerde şeyde de görürsünüz, uçaklarda eğer orada içki içmek serbest ise Pakistan'a gidiyorlarsa ya Arap ülkelerine gidiyorlarsa çok içki içiyorlar ve yanında bulunanları da rahatsız ediyorlar. Onun için dedi ki kendi işlerinizi öyle yapın ki kafirler dahi size ve İslam üzerine dillerini uzatamasınlar. Sonra nasihat ederek asıl cesur kimdir? Ne gibi cesaret sahibi olmalı bir Ahmedi? Dedi ki bizim cemaatimizde pehlivan kuvvetine sahip olanlar biz onları aramıyoruz. Öyle kuvvetli gereklidir ki ahlaklarını değiştirmek için çaba sarf edenler olsun. Bir dağı yerinden oynatabilen cesur değil. Asıl cesaret sahibi olan kendi ahlakını düzeltendir. Onun için unutmayınız ki bütün himmet ve kuvvetiniz ahlakınızı değiştirmek konusunda sarf ediniz ki gerçek cesaret budur. Sonra ameli salih ve gerçek doğru inancı konusunda der ki iki şey daha vardır. Bunları daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Her doğru insanın görevi olmalı bu. Onlardan birisi doğru inançlar. Allah-u Teala'nın lütfudur ki bize tam inanç yolunu bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla çaba sarf etmeden bize nasip etti. Hazır bizim elimize geçti. Çaba sarf etmemiz gerekmiyor. Bu zamanda size gösterilen yol birçok alim bundan mahrumdurlar. Onun için Allah-u Teala'nın bu lütfuna şükür ediniz. Ve o da şudur ki gerçekten ameli salih yapın. O da gerçek inançtan sonra ikinci bir adımdır. Ve dua edin. Allah-u Teala bu genç doğru inanca göre amel etmenizi size nasip etsin. İbadetler arasında salat ve zekat ve oruç tutmak gerek bunların kapsamındadır. Şimdi düşünün mesela namaz vardır. Bu dünyaya geldi ama dünyadan değil. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kurratu eni fis salat. Namaz dünyaya geldi ama dünyadan değil. Dünyalık değildir. Bunun hakkını yalnız gerçek müminler ancak verebilirler. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki bizim cemaatimiz ahireti gözlerinin önünde bulundurmalı. Lut'un kavminin sonucu nasıl oldu? Eğer insanın kalbi katı ise yine çaba sarf ediniz. Ve çok çaba sarf ettiniz. Ki kalbiniz yumuşasın. Ve Allah-u Teala'ya yönelsin. İbadet yapsın ve eğilsin kalbiniz. Bizim cemaatimiz için gereklidir. Ki onlar taze marifet ona nasip olur. Eğer birisi sözden marifetten bahsederse ve ona göre amel etmezse bu yalnız boş sözdür. İnsanın birçok temennisi olur. Gaybi kim bilir? Ve kaza ve kaderi kim bilir?
Kimse bilemez. Ne zaman nerede olacak? Kimse bilmez. İnsanın arzularına göre hayat sürünmez. और कज़ा व क़दर का सिलसिला और है। Arzu याद रखो कि etmek başkadır. Kaza ve kader başkadır. Kaza ve kader silsilesi doğrudur. उसमें क्या क्या लिखा Allah-u Teala'nın yanında है, जगह जगह कर मुतवज्जह Allah-u Teala her şeyi yazmıştır ama insan onu bilmez. Onun için kalbinizi uyandırmanız lazım. छुपी नहीं। इसलिए बार बार अपने दिल को टटोलो। Allah-u Teala'nın önünde hiçbir şey gizli kalamaz. Onun için kalbinizi yoklayın ve onu uyandırın. Ve Allah-u Teala'ya dikkat edin. करें क्योंकि तकवा ही एक ऐसी चीज है Takva yolunu benimseyin. Çünkü takva öyle bir şeydir ki dinin özü olarak, özeti olarak isimlendirilebilir. Eğer dini özet olarak derseniz takvadır o. Takvanın dereceleri çoktur. Ancak eğer gerçek talip olursa मरातब और मराहिल को इस्तक़लाल और खुलूस से तय कर ilk merhaleleri istiklal ve hulus ile ihlas ile geçerse yüce mertebelere de ulaşabilir. Allah-u Teala der ki inna ma yetekabbalullahu minel muttakin. Allah-u Teala muttakilerin dualarını kabul eder. और उसके वादों में तखल्लुफ Bu onun verdiği sözdür. Ve onun verdiği söz asla yanlış çıkmaz. अल्लाह ला युखलिफुल मियाद। İnnallaha la yuhliful miyad buyurmuştur. कबूलियत दुआ के लिए Onun için takvanın şartı duanın kabulü için gereklidir. कबूलियत दुआ चाहे तो Bir insan gafil ve sapık olarak duasının kabul edilişini kabul ederse ahmak değil mi? Onun için bizim için gereklidir, bir cemaatimiz için. Her birimiz takva yollarında yürüyelim ki dualarımız kabul olsun ve imanımız ziyade olsun ve ondan da payımızı alalım. Sonra başka bir yerde nasihat ederken diyor ki birçok defa Allah-u Teala ilham etti bana. Siz muttaki olun ve takvanın ince yolları üzerinde yürüyün ve o zaman Allah sizinle birlikte olacak. Benim kalbimde büyük bir sancı oluşuyor. Ben ne yapayım? Nasıl benim cemaatim takva sahibi olsun? O kadar dua ediyorum ki ben zaafa uğruyorum dua ederken. Bazen bayılıyorum. कोई जमात खुदा ताला की निगाह में मुत्तकी Bir cemaat खुदा ताला की नुसरत Allah-u Teala'nın gözünde muttaki olmazsa Allah-u Teala'nın yardımını elde edemez. मुकद्दसा Takva bütün kutsal kitapların Tevrat ve İncil'in özetidir. Kur'an-ı Kerim bir tek kelime ile Allah-u Teala'nın en yüce शान मर्जी और पूरी रजा का इजहार कर दी यानी इस लफ्ज़ rızasını bir tek kelime, takva kelimesiyle onu beyan etmiştir. खास तौर पर आपने एक वक्त Özellikle को ये दुआ पढ़ने की तलकीन फरमाई cemaate bu dua etmelerini dua etti. Rabbana atena fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azaban nar. कि तौबा इंसान के वास्ते Tövbe insan için फायदा चीज नहीं है faydasız bir şey değildir. Ve yalnız kıyamete bağlı değil. दोनों सबर जाते Bu dünya ve din her ikisi süslenir diyor. वाले जहां में Ve bu dünyada ve ahirette her yerde gerçek refaha kavuşur insan. शरीफ में अल्लाह ताला फरमाता है कि Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki Rabbana atena fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azaban nar. ए हमारे रब हमें इस दुनिया Ey Rabbimiz bu dünyada da bize rahat ver ve gelecek cihanda da bize rahat nasip et ve ateş azabından bizi koru. Unutmayınız ki Rabbana kelimesinde tövbeye ince bir işaret vardır. Çünkü Rabbana kelimesi ister ki diğer bütün uydurduğu Rabları उनसे बेजार होकर lardan bizar olarak bu asıl Rabbe geri dönmüştür ve bu gerçek इंसान insanın kalbinde bir ızdırap olmadan insanın kalbinden çıkamaz. Rab derece derece insanı kemale ulaştıran ve onu besleyene denir. İnsan birçok Rab uydurmuş olur. Hilelerine güvenir. İşte onun Rabbi de hilesi olur. Bilgisine dayanır. Kendi gücüne dayanır. Bunların her biri onun Rabbidir. Kendi güzelliğine dayanır. O onun Rabbidir. Malına güvenir. O da onun Rabbi olur. Buna benzer binlerce Rab vardır. Bütün bunları bizar olarak
sıkılarak bunları terk etmezse ve Allah-u Teala'nın önünde başını eğmezse ve Rabbana insanın kalbini yumuşatan ses ile Allah-u Teala'nın kapısı önünde eğilmezse gerçek Allah'ı tanımamıştır demek ki. Öyle ağlayarak Allah-u Teala'nın önünde günahlarını kabul ederek tövbe ederse ve onunla konuşursa, Rabbana gerçek Rab sensin idin. Biz başka yerde saptık. Ben şimdi hepsini o sahte ilahları, tanrıları bıraktım ve senin Rab olduğunu kabul ediyorum. Senin eşiğine geldim diyor. Kısacası bu olmadan Allah-u Teala'yı Rab yapmak mümkün değil. Bu olmadan bir insanın kalbinden diğer Rabler ve onun yücelikleri çıkmazsa o ana kadar gerçek Rab olamaz. Allah-u Teala birçok insan yalanı Rab tutarlar. Bazı kimseler hırsızlığı Rab edinirler. Onlar derler ki bunun dışında rızık elde edemezler. Bakın bir hırsız, bütün hırsızlık yolları elindedir. Gece dahi uygun olursa ve orada bir koruyucu dahi olmazsa hırsızlık yapmadan başka bir yolda akla gelebilir mi? Kendi silahını ilah kabul eder. Kısacası kendi hilelerine güvenenler Allah'tan dua etmelerine ne gerek vardır? Onlar kendi hilelerini Rab diyecekler. Bütün yollar kapanmış olan, yalnız Allah kapısı olmadan bir yolu olmasa o zaman o diyecek ki Rabbana atena. Bu dua edenler yalnız Allah'ı Rab diyenlerin ağzından bu gibi ses çıkar. Ve bütün batıl Rablar hiç olur. Ateşten murad yalnız kıyamet günündeki ateş değil. Vakena azaban nar. Yalnız o ateş değil, kıyamet gününde olacak. Dünyada da bir insan uzun ömür yaşarsa görür ki dünyada da binlerce çeşit ateş vardır. Tecrübe sahibi olanlar bilirler ki birçok çeşit ateş vardır dünyada. Birçok azap, ceza, korku, fakirlik, hastalıklar, başarısızlıklar, küçük düşürmek, binlerce çocukları ve karısı hakkında ve akrabaları konusunda alakalı olan bütün bunlar eğer birer ateştir. Allah Teala dua eder insan, Ya Rabbi bütün bunlardan bizi koru. İnsanın hayatını karartan bütün bu kötü işlerden bizi uzak tut diye dua ediyor insan. Sonra diyor ki gerçek Ahmedilere Allah-u Teala ne gibi söz vermiştir? Onun bir derece zikrini daha önce de yaptım. Diyor ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de demiştir ki ve cailullezine tabauka fawkallezine kafaru ila yevmil kıyama. Bu teselli Hazreti İsa Aleyhisselam'a verilmişti. Nasira'da doğmuş olan. Fakat ben size müjde veriyorum. Bu Mesih adına gelmiş olan vaat edilen Mesih'e dahi aynı kelimelerle müjde vermiştir. Ben şimdi Mesih olarak geldim. Bana da Allah-u Teala bu müjde vermiştir. Şimdi siz düşünün. Benimle alakalı olanlar, bu yüce başarıya ortak olanlar, nefsi emare derecesinde olanlar olabilir mi? Kötülük yapanlar olabilir mi? Hayır. Bu söze gerçek değer verenler ve benim sözlerimi hikaye olarak kabul etmeyenler iyi bilsinler ki ben tekrar onlara söylüyorum. Her kimin benimle alakası varsa, bu taalluk alakada kuvvetli ise, öyle bir alaka ise ki yalnız benim zatıma kadar değil Allah-u Teala'ya kadar ulaşır. Beni de o alaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaştırmıştır. Ben diyorum ki eğer bu sözünün sınırı yalnız bana kadar ulaşsaydı ben korkmazdım. Ancak yalnız orada durmuyorum. Onun etkisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar
ve Allah-u Teala'nın yüceliğine yüce Allah'a kadar devam eder. Böyle bir durumda siz düşünün. Eğer bu müjdeden payı almak istiyorsanız ve buna misdak olmak istiyorsanız ve kıyamete kadar kafirlerden daha üstün çıkarsınız, bunun bir susuzluğunuz kalbinizde varsa, size yalnız şunu söylüyorum ki bu başarıya ulaşamazsanız, nefs-i levvamenin derecesinden nefs-i mutmainne derecesine ulaşıncaya kadar, bundan daha fazla ben size bir şey söylemiyorum. Öyle bir insan ile alakanız var ki mamur minallah, yani Allah'tan gelmiş olan bir zatım ben. Onun için benim sözlerime kulak verin ki söz verdikten sonra imkan ellerden olamazsınız ve azaba sahip olamazsınız. Mesih Amirul Müminin diyor ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bize değişik zamanlarda cemaatine verdiği nasihatlerden birkaç tanesini ben bugün derledim. Ne mutlu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinden direkt olarak istifade edenler ve bu sözleri dinleyenler. Ve biz ne mutlu bize ki bize bunlar ulaştı, bu sözler. Biz onlara bize ulaştıranlara da teşekkür borçlu olmalıyız ki kendi biyetimizi anlayalım. Hayır yapanlardan olalım. Hayırın ruhunu anlayarak onu yayanlardan olalım. Hayırı benimseyerek ileri adım atmak isteyen, daima buna çaba sarf edenlerden olalım. Gerçek takva yolunda bize bu zamanda Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize bu yol göstermiştir ve onu anlamamızı bize nasip etmiştir. Onun için her birimizin görevidir. Allah-u Teala'ya şükür ederek takva yolu üzerinde yürümemiz lazım. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. Cuma namazından sonra cenaze gayipleri kıldıracağım. İlk cenazesi bizim bir murabbimiz, merkezde Ravvata Şeyh Muhammed Naim, Şeyh Muhammed Aslam Dünyapur'un oğlu, tertib kayıt defterinde çalışıyordu. Büroya girdi ve orada kalp krizi geçirdi ve bayıldı. Hastaneye götürüldü. Doktorların bütün çabalarına rağmen kurtarılamadı ve vefat etti. Allah-u Teala'nın huzuruna göçtü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 62 yaşındaydı. Güler yüzlü, çaba ile işi yapan, görev yapan, 18 yaşında vasiyet ettiydi. Sierra Leone'da muballig olarak görev yaptı. Sonra Pakistan'da değişik il merkezlerinde murabbi olarak görev yaptı. Ve söylediğim gibi bugünlerde kayıt defterinde çalışıyordu. Güzel bir şekilde işini yapıyordu. Mevlana Reşid Ahmet Çuğtai'nin damadı idi, muballigin. Kendi evladı yoktu. Bir kız edinmişti. Dul bir karısı var. Allah-u Teala ona da hafıza versin ve onun derecelerini yüceltsin. İkinci cenaze Ahsan Kemal Zafer İkbal'ın oğlu, Karachi halkanın sadrı, Layya ilinden idi, Pencap'tan, ve bunun dedesinin babası Ahmedi olduydu. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarındandı. Eli üzerinde biat etmişti Mesih Aleyhisselam'ın ve aynı şekilde bunun dedesinin 4. halifeyle büyük alakası vardı. Onun validesi halkanın sadrıdır, lacna. Mahmudabad'da idi, halkasında, Karachi'de. Orada cemaatte büyük muhalefet vardır. 3-4 kişi şehit edilmişti daha önce.
bir şirkette çalışıyordu. वहाँ 3 शहादतें हो चुकी हैं। 18 Aralık एक कंपनी में काम कर रहे थे। işin ile meşgul idi ki 4.30 18 जनवरी ta 2 kişi geldi मशगूल थे कि ve kendi cep telefonunu almak istedi. Karşı çıkması üzerine kendisine ateş açtılar ve şehit oldu. उनकी मज़ामत पर उनसे 2 Bu şehit idi. Ahmedi olmak bakımından değil ise de bir bahane idi aslında. जमाती शहादत नहीं हुई थी। एमडी होने के लिहाज से वो तो लगता है कि दरअसल बहाना बनाया उन्होंने छीनने का। Fakat ne olursa olsun kendi işini yaparken वजह वजह बनती है वो शहादत में, लेकिन hayatını verdi. Bu da bir çeşit şehadettir. Allah-u Teala onun derecelerini yüceltsin. अपनी जिंदगी की ये भी अभी शहादत ही है। दर्जात बुलंद फरमाए। 30 yaşındaydı. इनकी 30 साल इनकी उम्र थी और छोटे छोटे Üçüncü cenaze İrfan Ahmet Hafızabad ilinden 9 Aralık günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazret Mevlevi Fazıl Din'in वफात पाई थी। radıyallahu anh'unun oğluydu, sahabinin. Pakistan'dan sonra Furkan Force'da da görev yaptı. साहबी के बेटे थे Musi idi. और फिर Cemaatiyle büyük alakası vardı. Karısı ve 5 erkek çocuk, 5 tane kız çocuk bıraktı. Bir çocuğu fil dişi sahilinde murabbidir. एक बेटे रिजवान अहमद शाहिद साहब उनका सिलसिला है। Cenazeye katılamadı. Onun cenazesi dahi kılınacak. Her üçün cenazesini kıldıracağım. Allah-u Teala hepsini affeylesin, mağfiret eylesin. Hepsinin akrabalarına sabır versin, hafsala nasip etsin. फरमाए और इन सब के लवाकिन को सब्र और हिम्मत और हौसला अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله